Stjórnvöld meta nú hvort þau grípi til aðgerða til að tryggja frið á vinnumarkaði. Formenn stjórnarflokkana áttu fund með fulltrúum atvinnurekenda og launþega í dag. Atkvæðagreiðsla SA mögulega riftun lífskjarasamningsins hefst á morgun. Sjúklingum með alvarleg einkenni af völdum COVID-19 fer fjölgandi hér á landi. Fjórir liggja nú á spítala þar af einn á gjörgæslu og í öndunarvél. Yfirlæknir á Landspítalanum segir að álagið hafi aukist í síðustu viku samhliða fjölgun smita. Armenía og Aserbaísjan eru á barmi allsherja stríðs eftir að til átaka koma milli ríkjanna tveggja vegna deilna héraði Nagorno-Karabakh. Almennir borgarar féllu í átökunum þar á meðal eitt barn. Demókratar segja Amy Coney Barrett andsnúna öllum grunngildum Bandaríkjanna. Bandaríkjaforseti tilnefndi hana í embætti hæstaréttardómara og fáist það samþykkt verða 6 af 9 dómurum íhaldsamir. Rusl og léleg umgengni á 50.000 fermetra lóð steypustöðvar á Akureyri kemur í veg fyrir að starfsleyfi fyrirtækisins fáist afgreitt. Svæðið hefur lengi verið til vandræða að mati yfirvalda. Gott kvöld. Formenn ríkisstjórnarflokkana áttu í dag fund með aðilum vinnumarkaðarins og skoða nú hvort ástæða sé til að stíga frekar inn í deiluna. Aðildarfyrirtæki Samtaka atvinnulífsins greiða atkvæði á morgun og hinn hvort forsendur lífskjarasamningsins séu brostnar. Allt stefnir í átök á vinnumarkaði. Aðildarfyrirtæki Samtaka atvinnulífsins greiða atkvæði mögulega riftun lífskjarasamningsins á morgun, en SA og Alþýðusamband Íslands greinir á hvort forsendur samningsins séu brostnar eða ekki. Formenn ríkisstjórnarflokkana þriggja boðuðu aðila vinnumarkaðarins til fundar í ráðherrabústaðnum í dag. Við nýttum daginn, annars verð ég að funda með fulltrúum SA og hins vegar fulltrúum ASÍ, fyrst og fremst til að hlusta eftir þeirra sjónarmiðum og hvernig þeirra samtöl hafa í raun og verið farið fram undanfarna daga og vikur. Og að sjálfsögðu eru stjórnvöld að skoða hvað er hægt að gera til þess að tryggja það ekki komi hér til átaka á vinnumarkaði. Það er alveg ástæða til að hafa áhyggjur af stöðunni. En til lengri tíma ég bjartsýnn. Ég veit að við munum vinna okkur út úr þessu og það ýmislegt að gera í stöðunni til þess að forða tjóni. Eins og allir vita þá erum við í því hlutverki að reyna að svona greiða fyrir því að hlutinni geti gengið. Og hvað kemur til greina að gera? Já, nú bara vinnum við úr þessum fundum áfram sem við áttum hér í dag. Þannig að og munum bara áfram vera í samfélag. Það er bara ekki hægt að tala það núna. Framkvæmdastjóri SA sagði að loknum fundi að hann leyfði sér að vera bjartsýnn á að deilu aðilar næðu saman. Hvernig verður restin af deginum? Hvað tekur við núna? Við sjáum hvað setur, byrjum að fara heim og svo fer ég örugglega í síma. Hljóðið í forystu ASÍ var hins vegar þungt. Það er bara alvarlegt mál ef atvinnurekendur ætla og það til ófriðar á íslensku vinnumarkaði og óvissu sem er eiginlega það versta sem hægt að gera núna. Ekki kemi til greina að endurmeta stöðuna til að mæta kröfum atvinnurekenda. Sjálfsög ekki, þetta er bara algjörlega ábyrgð atvinnurekenda núna, hvort að þeir ætla að búa til ófriðar á íslensku vinnumarkaði. Það er nú ekki oft sem þessi staða er uppi, en ábyrgð þeirra er mikil og ég á nú eftir að sjá það að þeir velji það að hleypa hér öllu í háloft. Við munum aldrei nokkurn tíma samþykkja það að hækkanirnar verði hafðar af lægst launaðasta fólkinu á íslensku vinnumarkaði, fólki sem hefur þurft að fara í verkföll og berjast fyrir hverja einstu krónu. Þannig að nú náttúrulega bara þurfum við að bíða og sjá hver niðurstaða atkvæðagreiðslu samtakanna verður. Hvað þarf að gera til að afstýra átökum á vinnumarkaði? Samtök atvinnulífsins þurfa að hætta að bulla í öllum á þessu landi og við kenna það sem að þau sjálf vita er sannleikurinn að forsendur þessara samninga þær hafa einfaldlega ekki brostið. Já, og hjá mér er Halldór Benjamín Þorbergsson, framkvæmdastjóri Samtaka atvinnulífsins. Halldór, þú sagði fyrir í dag að restin af deginum fari væntanlega í einhver símtöl. Hafa þau skilað einhverju? Já, þetta er snúin staða eins og þú segir. Mér sýnist á öllu að Alþýðusamband Íslands sé á góðri leið með að stimpla sig út úr vitrænni umræðu um efnahagsmál og þá standa eftir Samtök atvinnulífsins og stjórnvöld sem eru sannarlega í samtali núna sem hófst í ráðherrabústanum fyrir í dag. Og ég gerir fastlega ráð fyrir því að bæði SA og stjórnvöld vil ég reyna að finna leiðir til þess að milda það högg sem að koronaveiran hefur sannarlega valdið á íslenskt atvinnulíf og fyrir almenning. Og ég vænti þess að við munum reyna til þrautar í kvöld og á morgun. Þannig það hefur verið boðað til nýs fundar?
eins og ég segi, við munum hittast á nýjan leik og það eru samtöl í gangi og samtalið afskaplega mikilvægt. Við erum að reyna að ná fram einhvers konar sveigjanleika þannig að atvinnulífið geti staðið undir þeim kjarasamningum sem það sannanlega hefur undirgengist og það hefur verið markmiðið frá fyrstu mínútu. En því miður hafa viðræður okkar við Alþýðusambandið engu skilað og þá ábyrgðin og liggur hún núna hjá Samtökum atvinnulífsins og stjórnvöldum og ég get ekki betur séð en að þessir aðilar séu báðir ásattir það að reyna til þrautar að finna lausn sem mildar þetta högg. Þannig þið munið ræða við stjórnvöld á morgun áður en það kemur til atkvæðagreiðslu ykkar? Ég geri fastlega ráð fyrir því, atkvæðagreiðslan mun hefjast á morgun, sennilega seinnipartinn og standi sólarhring, sökum tækninar tekur þetta enga stund, en ég geri ráð fyrir að morguninn muni fara í samtöl við stjórnvöld. Þú leiðir þér í dag að vera kannski bjartsýnn á að þið myndu ná saman, ertu þá kannski enn? Bjartsýnn. Já, það nóg samt í lífinu, maður verður að leyfa sér að vera bjartsýnn og ég leyfi mér það. En þetta snúin staða eins og ég sagði þér í upphafi og allt og snemmt að fagna sigri að neinu leiti. Takk fyrir þetta, Halldór Benjamín. Við fylgjumst áfram með þessum, látum við svo lokið í bili. Svo leist takk fyrir þetta Sólveig Klara og við förum yfir í aðrar fréttir. Því yfirlæknir á COVID-deild Landspítalans segir að álagið hafi aukist í síðustu viku samhliða mikilli fjölgun smita. Sjúklingum með alvarleg einkenni fer fjölgandi. Fjórir liggja nú á spítala þar af einn á gjörgæslu í öndunarvél. 20 greindust með koronaveiru smit í gær en þar af voru 12 í sóttkví. Rúmlega 200 smit hafa greinst á síðustu 7 dögum og nú eru 455 í einangrun. Mun færri sýni voru tekin í gær með að við dagana þar á undan. Tveir voru lagðir inn á Landspítalann í gær vegna COVID-19. Alls eru því fjórir á spítala og þar af einn á gjörgæslu í öndunarvél. Sá á sextusaldri. Runólfur Pálsson, yfirlæknir á COVID-göngudeild Landspítalans, segir að starfsfólki á deildinni hafi verið fjölgað. Álagið hefur verið að aukast að undanförnu, sérstaklega svona á síðustu viku og það í takt við aukin fjölda smita sem hefur verið að greinast í samfélaginu hérna. Og við vissum það fyrirfram að með bara auknum fjölda smitaðra einstaklinga þá myndi ákveðin fjöldi veikjast, jafnvel alvarlega. Ekki liggur fyrir hvort sóttvarnarráðstafanir verði hertar. Þórólfur Guðnason sóttvarnarlæknir segir að þróun faraldursins muni ráða úrslitum þarum, en hann mun væntanlega skila tillögum til heilbrigðisráðherra í vikunni. Runólfur segir líklegt að fleiri verði lagðir inn á næstu dögum. Við erum með í okkar svona umsjá í eftirliti á göngudeildinni, þá erum við með álitlega fjölda einstaklinga sem með alvarlegri einkenni heldur en þessi vægu sem þú vísa til og þeir ástand þeirra getur versnað og þá getur það kallað á innlögn á sjúkrahúsið. Svo líka hitta jafnvel þeir sem hafa væga einkenni framan af veikindunum eftir greiningu að þeim getur hrakað skyndilega. Þannig að bara með við fjöldan sem við erum að fást við núna, þá myndi ég telja líklegt að fleiri muni þurfa að leggja sem á spítala. Almennir borgarar féllu í átökum sem brutust út á milli Armena og Assera í dag vegna deilna héraði Nagorno-Karabakh. Forseti Armeníu segir löndin vera á barmi allsherja stríð sem geti haft víðtæk áhrif allan heim. Deilur Nagorno-Karabakh héraði við landamæri Azerbaijan og Armeníu hafa staðið yfir í rúmlega 3 áratugi og kostað 20.000 mannslífa. Á alþjóðavísur svæði viðurkennd sem hluti af Azerbaijan en Armenar stjórnaði. Aserar gerðu í dag sprengju árósir og lofti og á jörðu sem Aserks stjórnvöld segja hafa verið svar við árósum aðskilnaða sína í héraðinu. Í kjölfari skutu armenskir hermenn yfir þyrlur og dróna. Hermenn og almennir borgarar hafa fallið í átökunum, þar á meðal að minnstakosti eitt barn. Allah şehirlerimize rahmet eylesin. Onların kanı yerde kalmayacak. Azerbaycan ordusu hal-hazırda düşmenin hərbi mövqelərinə Bæði löndin hafa lýst yfir að herlög hafi tekið gildi og undirbúa sig fyrir frekari átök. Rússnesk stjórnvöld sem stutt hafa armena hafa kallað eftir vopnahlé og þá hafa Tyrkir lýst yfir stuðningi við Asera. Այն կարող է դուրս գալ տարածաշրջանի սահմաններից եւ ձեռք բերել շատ ավելի լայն մասշտաբներ սպառնալով միջազգային անվտանգությանն ու գայունությանը։ Forsætisráðherra segir stærstu úrlausnarefnin á nýju þingi að draga úr atvinnuleysi og ná öflugri viðspyrnu til að koma samfélaginu á réttan kjöl. Forystumenn stjórnarandstöðu segja að baráttuna gegn atvinnuleysi vera mikilvægasta málið. Kosningavetur framundan á Alþingi.
Alþingi verður sett á fimmtudag og á kvöldi sama dags flytur Katrín Jakobsdóttir forsætisráðherra stefnuræðu sína á síðustu á þessu kjörtímabili. Fjárlagafrumvarp ríkisstjórnarinnar fyrir næsta ár verður lagt fram sama dag. Pólitíkin hefur tekið á sig margar og ólíkar birtingarmyndir allt frá því að samkomubann var sett á miðjan mars. Langflest þingmál hafa verið til að bregðast við farsóttinni og fjölmörg mál allra flokka verið sett til hliðar. Mörg stjórnarfrumvörk voru sett á ís. Þjóðarsjóður, hálendisþjóðgörður, fjölmiðlar, útlendingamál, leigubifreiðaakstur, sendiherrafrumvarp og málefni innflytjenda, svo nokkur séu nefnd. Forsætisráðherra segir stærsta mál stjórnmálanna vera að draga úr atvinnuleysi. Þetta verða stóru úrlausnarefnin fyrir okkur öll. Við erum í dýfstu kreppu sem við höfum séð og það skiptir auðvitað verulega miklu mála við náum öflugri viðspyrnu til að koma samfélaginu á réttan kjöl. En stjórnmálin ekki staðar þrátt fyrir farsóttina segir forsætisráðherra og því verði haldið áfram. Og þar hlýt ég auðvitað að nefna stjórnarskrárbreytingar sem ég mun leggja fram og vonandi með fleiri þingmönnum. Þar mun ég leggja mikla áherslu á meðal annars ákvæði um þjóðareign á auðlindum og að ákvæði um umhverfis- og náttúruvernd fari inn í stjórnarskrá. Nýtt þing mun þurfa að taka stórar ákvarðanir varðandi efnahagslega stöðu landsins og atvinnulífsins og fjölskyldnanna í landinu. Svo leiðis að við munum leggja áherslur á að koma með tillögur í þá veru til að bregðast við þessu ástandi sem er búið að skapast einhverju leiti og er í miður líklega að vestna. Sigmundur segir að það þurfi líka að spara við þessar aðstæður, ekki bara að auka útgjöld. Ég að tala til að mynda já aðgerðir í skattamálum. Við höfum, og frá því áður en þetta COVID-ástand byrjaði, bent á hversu óheppilegt tryggingagjaldið þetta háa tryggingagjaldið eins og þeir ennþá. Samfylkingin leggur megin áherslu á að vinda ofan af atvinnuleysiskreppunni eins og formaðurinn orðar það. Tryggja velferð, en að það veri gert með þeim hætti að við byggjum undir græna framtíð. Hver verði ykkar fyrstu mál sem þið ætlaði að leggja fram? Þau tengjast þessum atriðum sem ég nefndi. Fjárlög og fjármála áætlun ríkisstjórnarinnar eru fyrstu mál sem rætt verða á nýju þingi. Og þar held ég að verði bara býsna mikil átök að því að við viljum auðvitað annars konar framtíð, annars konar samtélag og annars konar skiptingu gæða heldur en sjálfstæðisflokkurinn. Donald Trump, Bandaríkjaforseti, tilnefndi í gærkvöld Amy Coney Barrett í embætti hæstaréttardómara. Forsetinn segist búast við því að skipunin verði fljót afgreidd í þinginu og óumdeild. Búist við að Barrett verði samþykkt af öldungadeild Bandaríkjaþings miðjan næsta mánuð. Hún er þriðji hæstaréttardómari sem Donald Trump skipar, en hann hefur fyrir skipað Neil Gorsuch árið 2017 og Brett Kavanaugh fyrir tveimur árum. Þeir eru báðir álitnir mjög íhaldsamir. Amy Coney Barrett will decide cases based on the text of the Constitution as written. As Amy has said, being a judge takes courage. This should be a straightforward and prompt confirmation. Should be very easy. Good luck. It's going to be very quick. I'm sure it'll be extremely non-controversial. We said that the last time, didn't we? I pledge to discharge the responsibilities of this job to the very best of my ability. I love the United States and I love the United States Constitution. Barrett er kristin íhaldskona sem hefur til að mynda tala gegn rétti kvenna til að fara í þungunarrof. Hún tekur sæti Ruth Bader Ginsburg sem lést í síðustu viku. Ginsburg lyfti grettistaki kvennfrelsis og frjálsindismálum á ferli sínum sem dómari. Should I be confirmed, I will be mindful of who came before me. The flag of the United States is still flying at half staff in memory of Justice Ruth Bader Ginsburg to mark the end of a great American life. Það hefur mælst illa fyrir hjá demokrötum að Bandaríkjaforseti ætla skipa dómara svo skömmu fyrir kosningar. Verði Barrett samþykkt verða 6 af 9 hæstaréttardómurum íhaldsamir. Just about everything that America believes in and stands for when it comes to issues like health care and labor rights and LGBTQ rights and women's rights. Judge Barrett stands against all of that. Umgengni á rúmlega 50.000 fermetra lóð steypustöðvar á Akureyri hefur stöðvað afgreiðslu á starfsleyfi fyrirtækisins. Heilbrigðisfulltrúi segir svæðið lengi hafa verið til vandræða. Þetta safnast upp á mörgum árum úr alls konar stórum verkefnum sem er verið að vinna út um allt land og þá endar þetta hérna. Akureyrabær kynnti í síðustu viku tillögu að deiliskipulagi fyrir nýtt 300 íbúða hverfi.
Nýja hverfið verður skammt norðan við lóð Skútabergs. Umgengni á lóðinni hefur verið til umfjöllunar hjá bænum nokkurt skeið, nú síðast hjá heilbrigðisnefnd eftir að fyrirtækið óskaði eftir framlengingu og starfsleyfi fyrir steypustöð. Og bókunin hljóðar svona afgreiðslu fresta þar sem umgengni á lóð með öllu óásættanleg. Svæðið sem fyrirtækið hefur undir starfsemi sína um 50.000 fermetrar. Það samsvarar stærð rúmlega 7 knattspyrnuvalla í fullri stærð. Eftirlitið frestar afgreiðslu og krefst leið úrbóta á svæðinu. Allir sem þekkja til vita að þarna mikið safn af gömlu dóti á lóðinni og umgengnin svona þannig að fólk flest upplifur þetta með mjög neikvæðum hætti og þetta búið að vera langverandi vandamál. Það hluti sem við erum að vinna í núna og taka til svona dót sem að mætti vissulega verið búið að henda fyrir einhverju síðan. Sko. Þannig að þetta stendur til bóta? Já, við erum að vinna í þessu bara að kappi og fylgi eftir þessari áætlun sem að við verum að leggja fyrir þá núna. Já, þetta hefur nú verið svona svolítið bara vandrað lóð til raunin langstíma og fyrirtækin sem hafa verið þannig gegnum tíðina hafa gefið góð orð úrbætur og einhverju leit hefur það gengið eftir en alls ekki nægjanlega vel. Nú segir heilbrigðisfulltrúi að þetta svæði og þessi lóð hafi verið til vandraða eins og hann orðaði það í einhver ár. Hvað viltu segja við því? Það bara vissulega rétt, en það stendur til bóta núna. Rúmlega 60% Svisslendinga höfnuðu í dag þjóðaratkvæðagreiðslu að afnema frjálst fræði fólks til og frá ríkjum Evrópusambandsins. Tillagan kom frá svissneska þjóðarflokknum sem hefur barist fyrir hertri innflytjandi löggjöf. Sviss er ekki í Evrópusambandinu en með fríverslunarsamning við sambandi og hluti af Schengen landamæra samstarfinu. Stjórnvöld höfðu varað við því að ekki væri hægt að afnema frjálst flæði fólks án þess að aðrir samningar við sambandi eru settir í uppnám. Þá myndu 100.000 svisslendinga missa réttindi sín til að búa og starfa í Evrópu. Eftir áralanga bið geta austfirðingar nú skellt sér í bíó eins og almennilegt fólk því seyðfirðingar hafa endurreist kvikmyndahús staðarins. Stafræn tækni auðveldar litlum kvikmyndahúsum að sína nýjustu myndirnar. Ekkert kvikmyndahús hefur verið á Austurlandi ára bil en það breyttist fyrir 3 vikum þegar Herðubíó tók til starfa. Silja Harrison og samstarfskona hennar í gamla félagsheimilinu Herðubreið fjárfestu í sýningartjaldi og stafrætni sýningarvél með styrk frá Seyðisfjarðarkaupstað. So we started setting up Herðubreið as a culture center 3 years ago and since then it's been our dream to resurrect the Herðubreið theatre as a cinema that it once was. So we've been working on this and fundraising for 2 years now. Þær eru með sýningar á föstudagskvöldum og á sunnudögum barnasýning síðdegis en eitthvað meira fullorðin sem kvöldið. Gestir koma af öllu Austurlandi jafnvel þó þeir þurfi að keyra í meira en klukkustund til að komast í bíó. We're just so excited to see visitors from all over East Iceland coming to see this theatre to come to the cinema again. There's been a lot of good feedback and on Sundays it's very full with kids and a lot of popcorn. Stemt á að halda kvikmyndahátíðir á Seyðisfirði enda opnar stafrænt sýningakerfi ýmsa möguleika fyrir lítið kvikmyndahús. I mean, this is the original machine or one of them. There you receive the reels, you have to stitch them together and now we're you know have the beauty of the internet where we're sent films from all over the world and we can download them and send them straight to our digital system. Well, it's really a strange time to be setting up a cinema, but it's been going really well. We're, of course, very cautious about how we structure the seating and it's just a really positive thing to be able to bring culture, movies and events to people at a time like this. Áhrif á kórónuveiru faraldursins gætir víða og börnin eru þar engin undantekning. Ýmsar spurningar brenna á þeim sem þau leituðust við að fá svör við hjá þríeykinu á sérstökum upplýsingafundi í síðustu viku. Við ætlum að reyna að vera dálítið snögg í dag. Það er annar upplýsingafundur á eftir þessum sem að fer yfir upptöku og verður sýndu seinna sem fyrir krakkana. Gaman að því. Með þessum orðum hófst upplýsingafundur almannavarnadeildar ríkislögreglustjóra og embættis landlæknis á fimmtudag.
Upplýsingafundinir eru nú orðnir 115. Þríeykið, Þórólfur, Víðir og Alma eru því orðin öllu vön, nema kannski beittum spurningum barnanna. Það kemur ljós á morgun því þau Birta Hall og Magnús Sigurður Jónasson, krakkafréttamenn, fóru fyrir hönd krakkafrétta á almannavarnafund á fimmtudaginn og spurðu Ölmu og Víði spurninga sem brenna á börnum landsins þessa dagana. Við erum að byrja að finna Já, við erum til. Góða kvöldið, velkomin á upplýsingafund, en sérstöku sniði. Þetta upplýsingafundur fyrir krakkafréttir. Það komið að spurningum, gjörðu þið svo vel. Góðan daginn, Birta Hall hjá krakkafréttum. Núna talað bylgju 3. Hvenær kláraðist bylgja 2? Börnin fá svör við stóru spurningunum á upplýsingafundi krakkafrétta sem verður sýndur á RÚV á morgun. Er það sínapenna í góðu lagi í samanburði við skortin í vor? Já, það gekk reyndar ágætlega í vor en það var skortur í nokkra daga. Staðan allt öðruvísi núna. Það miklu auðveldar að fá pinna og við eigum nóg til eins og og svo eigum við líka von á stóru sendingu núna í október. Hafið farið í COVID-check og varða von? Já, og við fáum svar við því og fleiru í krakkafréttum á morgun. En þá veðri, það kólnar heldur að búast við smá skúrum í flestum landshlutum. Á morgun en til fjalla verður úrkoman öllu jeljakendari og getur jelin einnig nánir á láglendi norðvestan til á landinu. Strekkingsvindur verður við norðurströndinu á allra síðsta landinu en öllu stiltara viður annars staðar. Theodór Freyr Hervarsson fer nánar í veðri að loknum íþróttum og við skulum sjá hvað Einar Örn Jónsson býður upp á í sportinu í kvöld. Breiðablik minkaði forskot Vals á toppi úrvalsdeildar kvenna í fótbolta í 1 stig með stórsigri á IPVAF. Breiðablik og Valur mætast næstu helgi. Gott að vinna svona stórt fyrir náttúrulega stórleikinn næsta laugardag. Það var heldur betur dramatík í uppbótartíma hjá KR og Fylki í úrvalsdeild karla í fótbolta í dag. Víti og rautt spjald réðu úrslitum. Og LeBron James átti stórleik þegar LA Lakers komst í úrslit NBA-deildarinnar í nótt. Þetta Formúla 1 hjólreiðar og skautar í íþróttum eftir andartak. Já, en við ætlum næst að fara yfir helstu atriði þessa fréttatíma. Stjórnvöld meta nú hvort þau grípi til aðgerða til að tryggja frið á vinnumarkaði. Formenn stjórnarflokka áttu fund með fulltrúum atvinnurekenda á launþega í dag og annar fundur fyrirhugaður á morgun áður en atkvæðagreiðsla forsendur lífskjarasamningsins hefst. Sjúklingum með alvarleg einkenni af völdum COVID-19 fer fjölgandi hér á landi. Fjórir liggja nú á spítala þar af einn á gjörgæslu og í öndunarvél. Yfirlæknir á Landspítalann segir að álagið hafi aukist í síðustu viku samhliða fjölgun smita. Armenía og Azerbaijan eru á barmi allsherjar stríðs eftir að til átaka koma milli ríkjanna tveggja vegna deilna héraði Nagorno-Karabakh. Almennir borgarar féllu í átökunum þar á meðal eitt barn. Demókratar segja Amy Coney í Barrett andsnúna öllum grunngildum Bandaríkjanna. Bandaríkjaforseti tilnefndi hana í embætti hæstaréttardómara og fáist það samþykkt verða 6 af 9 dómurum íhaldssamir. Fleiri verða sjónvarpsfréttir ekki í dag. Við flytjum ykkur auðvitað áfram fréttir á rúv.is og í útvarpinu. Takk fyrir samfylgdina og hafið það sem allra best.